Türkiyede Qırımğa yol örmege devam eteler. Keçenleri Geniçeskte ötkerilgen qadınlar forumında Qırımğa yol adlı leyha neticelerini taqdim ettiler. Leyha çerçivesinde Türkiyedeki derneklerde yaşağan qırımtatar qadınları kiçkene basma parçalarını toqup, olarnı birleştire. Bu aktsiyanı Türkiyede Gebze şeerinde yaşağan qırımtatarları başlattı. Dernek yolbaşçısı Şerife Orak aytqanına köre, şimdilik 1438 parça azırlanğan ve Qadınlar böyle parçalarnı örmege devam ete. Geniçesk rayonında da böyle kibi basma parçalarnı azırlaylar. Epsini birleştirip, dekabrniñ onunda işğal etilgen Qırım sıñırında Halqara insan aqları künü açacaqtırlar. Biz 21 santime 21 santim olaraq ölçülerini belirledik ve her bir qadın adınıñ ve soyadınıñ baş harflerini, yaşadığı şehri ve ülkesini yazmasını istedik. Şu anda tam bir yıl oldı bu projeyi başlatalı. 1438 parçamız var, daha da gelmeye devam ediyor. Eminim ki, bir rekor kıracağımızı düşünüyoruz bu konuda. Bu yıl 10 Aralık İnsan Haqları Gününde Qırım sıñırında Qırım'ın Rusiye işğalini qınamaq içün bu örtümizi 10 Aralıqta getirmeyi planlıyoruz.